Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Un otro dia mas a habri, un otro dia mas a kuminsá. Danki na Dios! Esaki no ta hasi abo kontentu? E no ta hasi bo felis? Ku Dios tin bo na bida? Alabá sea su nòmber! Awe nos ta na bintikuater di novèmber 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta E Tesoro Skondí. Laga nos kuminsá ku orashon. Nos Tata di amor, nos ta bin awe meinta den bo presencia pa nos alabá bo, pa nos glorificá bo nomber. Bo a bisa den bo palabra caminda tin dos of tres reuní, einan bo ta, einan bo presencia ta. I nos ta sigur cu awe bo presencia ta meimei di nos pasobra tin un of dos ta scuchando. Bendicioná nos awe meinta den e nomber di Jesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Mateo, kapítulo diestres, versíkulo 44. E Reino di shelu ta manera un tesoro skondí den un kunuku, kual un hende a haña i a skondé, i yen di goso pa motibu di esei e ta bai i ta bende tur loke e tin i ta kumpra e kunuku ei. Tempu mi tabata un mucha hóben huntu ku dos amigu, Benito i Gary, nos tabata gusta hunga banda di e pasashinan supteraneo di e riunan di Palomar Castle Buskando tesoro, e suela bieu di kual solamente algun spor a keda di loke tabata ta un palasio importante di un di e sheiknan árabe ku durante vários siglo a dominá e regionnan durante Edat Media. E fantasia I hopi gana di e aventura hubenil a pone nos kere ku den e kuebanan ei, kamber smal supteranio ku un tempu a konektá e mondi ku paden di e palasio, por a keda algun tesoro skondí ku monedanan, hoya i ophetonan di e tempu ei. Pero desafortunadamente nunka nos a haña nada. Pero un dia, ku sekresia i e diskreshon ku nos ta usa regularmente, mi a yama mi amigunan bini na e kuebanan di Castillo Palomar. Mi mester a konta nan algu masha importante. Ami, na edat di diesdos aña, a diskubrí un tesoro. Ya kaba tabata un par di luna di e felis deskubrimentu, pero mi a keda ketu te ora ku mi tabata kompletamente sigur di e balor di loke mi a haña. E ekspektashon di mi amigunan tabata enorme. Unda? Ki dia? Kiko e ta kontené? Ken mas sa aparte di nos? Pronto, tur kos a wòrdu revelá. Mi a splika nan ku mi ruman hòmber grandi a hiba mi i mi a kuminsá bishitá Iglesia Adventista di nos stat, ku ta keda den un kas kaminda e murayanan a wòrdu bashá abou pa traha un sala di reunion i ku na e entrada semper tabata tin un polis ta tene warda. Einan tabata duna estudio riba profesia di Beibel, i einan mi a haña un grupo di mucha hòmber na òrdu, kariñoso i sabí di mi edat ku tabata konta mi kosnan di e evangelio ku nunka mi a yega di tende. I einan Den un Beibel ku mi ruman hòmber a duna mi, mi a diskubrí loke Hesus a hasi pa salba e mundu for di e konsekuensianan di piká. Sí, einan, den mi Beibel, mi a haña e tesoro skondí ku Hesus a papia di dje den e parábola, i mi a invitá Benito i Gary pa bini i kompartí e tesoro ei ku mi, i nan a aseptá. Anto nos a stòp ku e weganan den e riunan di Castillo Palomar, i for di e dia ei nos a bira zeloso den buska, investigá i siña e tesoro di e Reino di Dios ku no ta daña. I awendia, Mas ku 60 aña despues, nos tres amigu a sigui diskubrí rikesanan nobo skondí den e Palabra di Dios, e balor sin midí di grasia divino, Su providensia i Su promesanan. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, tin gran tesoronan pa bo awe den e Palabra di Dios. Pone bo kurason pa bo por haña nan awe. Laga nos resa. Tata Santu, bo Palabra ta un tesoro speshal. Pa algun, ainda e ta skondí. Yuda tur hende pa nan por diskubrí e gran tesoro aki di bo Palabra, Señor, bo Palabra inspirá. Yuda nos pa nos por brasa bo bèrdat santu, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Tremendo! Ki gran tesoro tin den e Palabra di Dios! No lubida, pone bo kurason awe pa diskubrí bo tesoro. Te mañan, ku e poder di Dios! Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.